Amagama afundwayo okanye abhalwayo avela koonobumba be-alphabet, endithi ndakubabiza kuvele isandi, kwaye ke esi sandi azizufana izandi kuba kaloku ababunjwanga ngokufanayo oonobumba be-alphabet. Mandibabize ke, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Sithini apha? M. Sithini apha? M. Masibacule. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Sigqibe ke siyenza ke loo nto yonke imihla ide ingene apha kubo ezingqondweni. Sibuye siye kwizikhamiso kuba kaloku sithe amagama akhiwa ngezandi nezikhamiso. Izikhamiso zethu zintlanu zingangeminwe yesandla sethu. Siveze ke esaa sandla sezikhamiso sithini? A, E, I, O, U. Apha kuzawuvela onke amagama ano-A. Sithini? Mama, tata, lala, usana, ewe, iwele, wele, isele. Siye apha, sisi, isipili, molo, imoto, ifoto, idolo. Siye apha, ubusuku, usuku. Izamkhumbuza ke laa nto noba uphi usendlini kuba iminwe yakhe ikuye. Avela phi ke amagama? Amagama avela kumabali, avela kwincoko ebesinayo, besincokola mhlawumbi ngosapho, amalungu osapho, umama, utata, usisi. Siyawaqhekeza ke amagama so that bazokwazi uwabona lula. Umama, utata, usisi. Right? Yiyo ke le nto ke sinalaa grade yethu yamaqhekeza esifunda kuyo ukwakha amagama alula kuqala ukuze bazokwazi uqonda lula indlela yokwakha. Right? Phaya igridi yethu iqala phaa ku-B iyotsho ku-Z. So funeka bayenze ke yonke imihla izongena at least noko izawuba khona izandi noko ezimbalwa abazifumanayo, right? Sibuye ke sithi sibiza njani phaya kuba apha sele ke ngoku isandi sidibene nantoni? Nesikhamiso. Kwenzeke kanjani? Siqala phaa kwisandi sibuye size kwisikhamiso sisithi B, A, ba, B, E, be, B, I, bi, B, O, bo, B, U, bu. So bayabona ke ngokuba okay, u-B xa eno-A uba nguba kabani? Kabaleka. Abe ngubani apha xa eno-E? Ngube kabeleka, ngubi kabilisa, ngubo kaboleka, ngubu kabani? Ubuso. Yonke ke laa nto siyenza phaya uyotsho bani? Kuze. Izawungena ke apha engqondweni xa beyenza nini? Rhoqo okanye yonke imihla. Sibuye ke ngoku siye kumagama ethu esiza kwakha ngawo. Sisenza ntoni? Imifanekiso, sisebenzisa imifanekiso. Mhlawumbi ke siza kwakha ngo-K. Sithathe amagama ano-K azawuveza u-ka, ke, ki, ko, ku. Sithi ka, uvela phaa kwelaa gama lithi ikati. Ke, uvela kweli gama lithi iketile. Ki, uvela kweli gama lithi intoni? Itikiti. Ko, uvela kweli gama lithi isikolo. Ku, uvela igama lithi usuku olwanini lwangoMvulo, right? Masiye ke kulaa grade yethu sizokwakha la magama besiwabiza. Ikati, siqale sathi ikati. Iphi ke ngoku? Masiye phaa, A, E, I, ka, ti. Siye koo-K, K, ka. Sibhale ebhodini kuqala, siye ku-T, siye koo-T, T, ta, te, ti. Avele u-T ka ikati. Masiye ku-eketile. A, E, I, ke, K, ka, ke, ti, masiye koo-T, ta, te, ti. Le, masiye koo-L, nantsiya, la, le. Sigqibile iketile. Intoni? Itikiti. I, ti, masiye koo-ti, ta, te, ti, ki, masiye koo-k, ka, ke, ki, ti, masiye koo-ti kwakhona, ta, te, ti. Sagqiba itikiti siye kwisikolo. A, e, i, siye koo-s, nankuya, sa, se, si, ko, siye koo-k, ka, ke, ki, ko, lo, masiye koo-l, la, le, li, lo. Ibe usuku, u, a, e, i, o, u, su, masiye koo-s, s, sa, se, si, so, su, ku, masiye koo-k, ka, ke, ki, ko, ku. Sibone ke indlela abakha ngayo. Sisiseko sethu esiya sokwakha sisebenzisa amagama alula. Ungandisa ke ulwazi lwabo kuba kaloku bona abafani ne, bakhona aba bazawufuna umsebenzi ongaphezulu mhlawumbi uthathe phaa umfanekiso wakho. Apha ke ngoku sisakwakha izivakalisi ngomfanekiso. Nantsiya isivakalisi esinomb ne, bhalwa mama, imoto, ntoni, wenza ntoni? Uyamisa. Sakhe isivakalisi phaa ngale mifanekiso sithini? Umama umisa imoto. Uyabona uba phaya uthetha ngomama kodwa ukhupha ntoni? Isibizo esingumama nemoto. Wenza ntoni le? Uyamisa imoto, which is isenzi. Udubula iintaka ezininzi ngexesha elinye, right? Masiye ke ngoku kumagama. Sizawuthi ke umama umisa imoto, ne isivakalisi sethu. Nankuya umama sele enobumba omkhulu kuba kaloku uzawubhala isivakalisi. Wenza ntoni umama? Umisa intoni? Imoto. And then ke ngoku wenze ke ngoku isivakalisi sesiphelele phaya, umama umisa imoto. Yindlela lula ke esakha ngayo leyo, sizawuye ke sikhula. Kodwa ke okubalulekileyo mabayenze le nto over and over, bangayeki because kaloku bazawude baqine apha ekuyazini indlela yokwakha. And xa besakha, bakha bewajongile la magama, that is alapha ediskini, zonke ezi zandi zilapha edeskini, bakhe bejongile, bazawude bakhe bengasajongi.